Nadolig Llawen i chi gyd. Gobeithio y cewch chi Nadolig diogel, heddychlon a hapus. Wrth i ni ddod at ein gilydd gyda ffrindiau a theulu, mae cysgod y pandemig yno o hyd. Ond unwaith eto, byddwn yn tynnu gyda'n gilydd i ddod trwy'r cyfnod anodd hwn. I roi help llaw i deulu, ffrindiau a chymdogion. Ac i edrych ymlaen at y dyfodol gyda gobaith ac optimistiaeth. Y Nadolig hwn, bydd llawer o bobl yn gweithio ddydd a nos i'n cadw ni yn ddiogel. Gwirfoddolwyr yn y gymuned, staff y gwasanaeth iechyd a'r gwasanaethau brys. Ac wrth cwrs, y holl bobl sydd wedi aberthu ein Nadolig i weithio yn y canolfannau brechu ledled y wlad. I'n hamddiffyn ni rhag y feirws ofnadwy hwn. Mae ymroddiad a gwasanaeth y fyddin brechu werth y byd i ni. Diolch yn fawr iawn am eich holl waith caled. Rwyf am i chi i gyd cael gorffwys, hedd a llawenydd dros yr ŵyl. Nadolig Llawen i chi gyd.